Hello, loite ho, tuni hin Japanese movies khat hi explain nabol u hite. Laiya hung kimu hero pa hi mi lupna noiya aumin, nupa ni kibol chu thangset in aven ahi. Ama hi koi hi a, ibola mi lupna noiya um ham ti hi a film explain ibol teng in het diu ahi. Tunia hiche film explain hin bol dia hin deilhen chu ahile Mister Nehzilun hi ahitan ahi. Tuni hin Under Your Bed kiti hi explain nabol u hite. Phat sao tahpi explain bol louva kana um hin, ajeh chu ka YouTube a aboi khat ana um ahin. Hiti chu kasem phat lou lai ahin. Aganna thei banga vang kahin sem phat ding hitan, anailam tan ahi. Ti jou teng le chun niseh tabanga in post diu ahitai. Ahijongle thu tam sei talouvin, athusim chu ana sei utin, ana kipan pai jeng u hite. A film hung kipat pan hin chapang khat hung kimun ahi. Ama min hi Nato ahin ahi. Ama school kai laiyin jong koimacha toh akihou pon, aloi ho group photo kilahna jong chun ajao ngam pon. Chule loi le pai jong koima anei pon, achanga chun hinkho amangin ahi. Nikhat hi class lah a pen in, a professor pau chun thu ana dong tan ahile, ama jong adingdoh in asei ding ahetapon ahi. Hiche phat chun anunga nungah amel hoitah Chihiro kitinu chun a notebook chu apen ana kithopi in ahile, amanu nanan ana share chu akipeh lheh in akisei lheh in ahi. Class kichai hin Nato jong chun Chihiro koma chun coffee don khom hite tin atimin ahile, nungahnu chu hung nom pai ngal in ahi. Ama jong coffee don dinga chu ache lhon tan ahi. Nungahnu nui dan ho le ahoupi dan ho chu gollhang pa chu ajah achah in adei lheh jengin ahi. Nungahnu jong, na hobby ipi ham tin adongin ahile, kei thanopna chu nga vah ahi, nga ho kavah jeh tin ahile, nungahnu chu anuija lheh in ahi. Nungahnu jong, kei jong nga ho ti tabang ho chu kadei in kalunglutpi in a kikoi dingin atin ahile, gollhang pa chun anga vah khat chu ana choi in, nungahnu peh dinga chun ahung tan ahi. Hitichun kum 11 lang pi chu ahung che tan ahi. Nehzilun lungsunga chun Chihiro bou chu alang lang jeng tan ahi. Hitichun amanu alungsunga um a, amil thei lou hel phat na chun nungahnu akiholdoh lou le kahinkho mohchat vai le tin, nungahnu holdoh ding chu ahung kigo in address ho chu ana hol in, ana hol pan tan ahi. Hitichun ana hol, ana hol in ajo jo nan nungahnu chenna in chu ahin mudoh tan ahi. Hinlah nungahnu chu til toh ana bang tapon, ji jong ana nei in, cha jong ana nei tan ahi. Aumchan chu aven ahile til a banga chun aum tapon, genthei tah in hinkho mang hile akilom in ahi. Hinlah Nehzilun jong chu Chihiro chun ana he tapon ahi. Nehzilun in jong nungahnu umchan chu aven ahile, ama vang hi ipi ham khat gentheina khat ana nei hinte, ibang ana kipah, ibang ana hoi a iti tah a se deh duh hitam atin ahi. Amanu nungahnu kimanchah ho het jing theina dinga chun nungahnu te chenna in mai a chun in khat bhara in akilah in, nungahnu lim tabang bang khat asem in, akimu patna hon a, a perfume nam bang bang a chun aga kap in, tichun nungahnu toh umkhom dan in aum jin ahi. Nehzilun jong chun mi ji pou chu camera chun ave in, sun le jan a chun ave tan ahi. Jan khat jong chu ajipa toh bu neh khom ahin pet chun, ajipa chun Chihiro chu tui ana theh khum in vo tan, vo tan ahi. Aman jong apona lheh in ahi. Ajing a chun ajipa potdoh pet chu angah in, aga ve lheh kit tan ahile, Chihiro jong chu amit pom deh duh jeng in, jan lha ajipan avohna dan chu aman apona lheh in, ila lo thei pon ahi. Nehzilun jong Chihiro umchan chu aven ahile, agentheina ho chu adou lel lheh jeng in, alungset pen khat hitia kibol chu atin, aman jong akipa khat tou le tin, lekha ajih in, amin ho aga jih in, pahcha aga koi in ahile, numeinu chun amudoh doh chun, hoiya, hiche vang thei ponte tin, dustbin lang chun ahung pai in ahi. Ajeh chu ajipan mudoh le gamtin a angoh kit ding, avoh ta, avoh kit chu akihen ahi. Nikhat jong chu Nehzilun chu kingaise tah in adukan a chun anga johna chun ana um in ahile, alungset pen nu, alunglai a cham jing nu Chihiro chu ahung vahlut in, adukan a chun nga kichoh dingin ahung in ahi. Ahin nga ho chu adong in ahile, ama gel tobang pon, amatna tam thei lheh jeng in ahi. Eiho kakichoh jou poi tin ahile, Chihiro jong chun, e kati, Nehzilun jong chun, olmo hen ken free in nape teh tang, ati loi cheng in ahile, numeinu jong chu akitai lheh in ahi. Hiche jou chun Nehzilun jong chun nungahnu dinga chun nga bom khat chu aga thah peh in, a insunga chun aga koipeh tan ahi. Nungahnu jong chun Nehzilun kom chun, Heu Lun, kakipah behseh jeng e, ibang lom a nei khutu e, atin ahi. Nungahnu potdoh pet pet chun Nehzilun chun inkot chabi chu akikoi in, aman jong mai khat asem in, Chihiro te in a chun adalha tan ahi. Hichea kona chu nungahnu le ajipa umchan jouse chu Nehzilun chun a in a pat a angai ji. Ajipa chun nungahnu chu hero chu iti abol am, asuhgentheina ho jouse chu angai jin ahile, angaithei mong mong pon ahi, hitia kalungset pen u genthei athoh atin. Jan a imu thei talou ahi tichun, sun le jan a chun hinkho amang tan ahi. Nikhat nungahnu potdoh pet pet chun, Nejulun jong chu a inkot chabi lahdoh chun alut in, nungahnu ngavah chu ana pen chule, a mic koi, recording koi jong chu battery kakhel in ahi. Hitichun ama jong chu ahung vahdoh kit in, muntin a chun akimai lele in ahile, nungahnu ahung chet in ahi. Ahung chet phat in akisel in, nungahnu in insunga mi khat hi um ahinte tin ave lele in koima amu lou phat chun, aman adon kit tapon ahi. Chukah chun Nejulun jong chu ajamdoh tan ahi. Ama jong nikhat a dukan a chun aum um in ahile, nungahnu chu hero chu ahung kit in, nga an ding ahung thum in ahi. Hiche jan chun Nejulun jong chu nungahnu te in a chun guhthim chan lut kit in alupna noi chun alum tan ahi. Jan a chun nungahnu le ajipa lupna chunga akibol lhon chu thangsetah in aven ahi. Hiche hero jipa jong chun lekha khat amu in, alunghang in chunu vang kibol chah lou le atin, a room sung chun akouvin, force tah in aluppi in, arep tan ahi. Arep chai chan vo atan avon, athat deh chet tan ahi. Anoiya lupna noiya lum vang chu akitim lel lheh in, jan a chun ahung thoudoh in, hiche hero lungset pen nu chu ajipa a kon a chun agudoh tan ahi. Hitichun aman jong nungahnu chu jen thei thei in ahin jen in, ahin choh hing tan ahi. Aman jong a room a kon a chun mun chom a chun adomdoh in alupsah in ahi. Jingkah in nungahnu jong ahung khang in ahile, pon phatah ana kisil chu agel in ahile, ajipan hitia abol ding chu atahsan pon ahi. Ama jong alupna kom chun ache in, koi ni ham nei kithopi chu, kakipah e, kei jong nanga dingin kaum jing e, kiseidoh in, atin akap tan ahi. Hitichun Nejulun jong lel tah in jingkah chun ahung jing thou tan ahi. Aman jong aban teng le electric current kadesah ding atin, electric current desah ding chu akigo tan ahi. Numeinu jong ajipa chu phone abol in, in in hung in, atin. Ajipa in a ahung phat na chun, kapa dampoi, in lang khatvei kaga phah ding, atin. Permission athum tan ahile ajipa chun, nang doctor nakisah a, nang nache le napa dam jeng dem, atin ahi. Numeinu chun, ahipoi, kapa hi kamu lou thi ding ahitai, atin. Anop lou phat in abeng in, mi mang nahipoi, tin ahile ajipa chun ahin vole kit in, vo tan avon ahi. Hichea chun anung langa chun Nejulun chun akisel kit in, current chu desah jeng ding tile abol ngam kit pon, in langin akile in, numeinu alim koma chun ngaidam akithum in, akithopi theilou jeh chun ama lama akidesah in, tichu athimil tan ahi. Nejulun hung khah khah chun nungahnu chu camera chun ave pai jeng in ahile, nungahnu chu a in a kona kal khat a jam mang chu ahin mun ahi. Aman atoh khu le ve chun adel tan, adel pha pon ahi. Hiche hero jong chu apa kom agalhung tan ahi. Hitichun cha adon in akingaito to in ahile, a lighter chu ahin kimai khan, a lighter sunga recording kibol ji chu ahin mudoh tan ahi. Aman koi hidem tin, hiche recording pa chu agahol lele tan ahi. Hitia agahol lele na lam chu ajipa chun ahin tuh kha kit in, alol in ahin mehpeh in, in langin ahin puin, vo atan avo kit tan ahi. Hiche hero jong chu hitia ajipan abol genthei phat chun aman jong chemcha khat kilen kasut lih in ahi, atin ahile, ajipa chun nang jong kasut ding atin asun got in ahile, Nejulun chu nung langa pat chu current chu ahin desah tan ahi. Numeinun ajipa chu mehlih pai pai ding agot in ahile, Nejulun chu ken jong mehlih nange atin aman jong amehlih tan ahi. Numeinun jong hichea pat a chun Nejulun kom chu koi ni ham mo, ibol nei kithopi ham hitia hi, atin ahi. Nejulun jong ajing a chun mosetna jouse chu, themmona jouse chu akipoh in police station chu agei tan ahi. Numeinun jong Nejulun in a chun agachen ahile, o ama hi masang laiya coffee kadon khompi pa, ka u Nehlun chu dan ahi, ahin tin, ahin geldoh in. Police station jong lhai jel in, he u Nehlun, aga tin ahile, pasal pan, o, numeinun eihet hita ho, tin akipah lheh tan ahi. Hichan chun thusim jong chu kichai tan ahi. Tunia hiche film a pat a iga mudoh thei u chu hi ahile, numei hon pasal ahao man a, ahoi man a, mo vet vet ding poi, kichen nung le mo le neh khu nom lou vai. Mi hi ein ilungset ding lou, ei ihin lungset ding joh hi kihol angai in ahi. Hinkho a ji nanei khel a, ahile nahinkho a nagenthei ding ti chu kigeldoh jing u hite.